Dia setel semuanya. Pas beta deng barang kakanakan. Beta deng barang kakanakan. Jang biking mati. Nama sini, namanya dia kita. Tuh, masa mau kalah? 14. Dan yang berikut. Yang peringkat dua. Jadi. Itu biasanya pagi-pagi orang sibuk to. Tadi setengah mana? Tadi setengah mana sih? Setengah tiga. Dia perubahan paling banyak. Dia makin capat. Dia perubahan makin capat. Dia kalo anak muda, kalo merah dia. Iya, iya. Dia besok ini apa? Belum besok. Belum besok, ya? Ini berubah. Wih, masuk tuh, cantik. Hah? 12 lewat. Iya. Merah-merah panas. Wah, anak muda main tangkil. Jos. Jos. Tadi kalau maju, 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 jos. Kamu. Kaki kasar begitu. Siksa dulu, siksa. Main bola, bagus, weh. Satu, kaget, kaget. Main bola, bagus, weh. 3-2 saja, tenang. Oke. Terus, mati. Dan bola bagus, ya. Tadi peringkat 1. Tadi peringkat 1 sekarang. Ya. Dino. Minum, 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 minum. Dino, kalah, Dino, kalah, Dino, kalah. Jang paksa main gol. Tenang. Yang di depan di kamera. Beta seng pernah punya. Dalam, dalam. Masuk. Dalam, dalam. Dalam, dalam. Masih dalam. Dalam, dalam. Satu bola, ya. Satu bola, ya. Tembak settingan itu bola. Cepat taku. Habis. Woi. Hah? Kenapa? Manis e. Menurun, menurun. Menurun. Iya, iya. Ose servis Kevin, kan, kita suka bola, ya. Radar tuh, tik, tik, tik. Kasih tahu itu. Kan siapa? Dani. Dani habis, kan? Dani habis. Dari mulai-mulai saja. Banyak perkara. Anak muda kok. Halo. Oi. Jangan cerita dulu, masih kongkos. Tahan, tahan, tahan. Tahan, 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 tahan. Nah. Su mulai habis itu merah, merah putih. Sama deng pembatas itu su habis. Ya. Kasi merah putih su habis itu. Nah. Terus dia su habis itu. Sama deng pembatas su habis itu.